खुलुमखा जातनो nangai hingke tini sanjajaro ang video sanamui tongo ang samni against kok sarana inorok sawi makana je laithangjak bisingni bisiktamni sikang je tongsom de borma hanei khoroksa bumo tongo khakhai bono siniya borok krinya bono bo nangai hingke bo social welfare samung khlaina tongo ba facebook rogo ba onek kisu khlaijak plus bo norok sawi makana je ang tamni bagui bini bagui video ma sanangfana je bisingni bisi tamni sikang tamo wngkhana bo khoroksa naiki tipra hasteo mung gwnang siniya kwrwi bono bo ang khakhaio korisma deborma hinai chini bukhukya chini bai korisma deborma hinai bumung tongo bo bai borok chashmai hamjaklaiwi permanent no nokrogo thangui tonglaiwi chalaikha hingke bongni kaisa video viral wngmani norok obosai nukkhana belai khano viral wngkha video a somoio bisingni bisi tam sikang belai khano nini whatsapp haite facebook haite nini instagram onek jagao o video viral wngkha je tomsom bai korisma ni hingke tabuk o video viral wngmani haite onek kisu ar public rok je bono hamjagui tongnai rok bini supporter rok belai khano bono chajakliya belai khano bono hamya sanani chengkha thik ache abo samani to laithangka abo laiwi tabuk swjara kaham kwrwng kheno tongmani chini tomsom takuk hingke tabuk hingke bo tei khoroksa bwrwi namani norok khana gana ba nukhana bini facebook page o je bo dol thwnglaimani rong thwnglaimani belai kheno happy khe thwngwi tonglaio ta je happy khe video khai phono ko munilaiwi hamjaklaiwi hingke o mahairok khe tabuk swjaro twi phunugui tongmani nukgo hingke je o je bwrwi nao hinui himani tabuk je bwrwi namani bo tabukni o bwrwi norok obono nugui makana khakhaio 3-4 bosor rokni swkang wngmano khakhai chini je lukurok baksa comment khai tongo je tomsom tabuk je bwrwi namani oboni bepar o je tomsom no kului tongo ta je tabuk lukurok je ononto bai 3-4 bosor swkang tonglaimani chalaimani rok hinui salai tongo abo to bwswk jora twi kubui norok no sawi mana norok kubuk khana 4-5 bosor swkang omo hai video viral wngnaimani hingke a bwrwi se tabuk tomsom no tomsom bai kwni tini yagromwi mwsalaijak tai rong thwnglaijak norok nukkhana screen o ang screen o ri rwmano norok nainai di je tabuk je tomsom bai yagromwi mwsalaimani je video khlai tongo abo to belai kaham kok tubukhe tomsom to au borokni jibono to chwng achai faikhe ma kaijaknai no songchar ma khanai haiyado karon bini umor bangrwk wngwi phairwgo plus boyes wngwi thango jora tongsini chwng jekono samung no khlainani nango hinui no chini tomsom bai bo uansugui omo hai yapri sakana hinui chwng uansugo hingke tamo sanai khapangni takhok tei bukhuk chong tabuk je tomsom bwrwi namani obo bo waisa viral wngjakgo je ononto deborma chini borom gwnang sar ononto norok chini na ononto hingke bum sabono sai tongkha ang je chini lukurok bo tabuk sawi tongbaio ononto bai o bwrwi tongjak chajakchi bahaikhe onontoni bisingo ba tomsom khari tanglang thangkha akok no tabuk khurjawi tabuk lukurok comment khlailaimani bar wngwi tongkha belai kheno hingke to belai kheno uanaang machine chajak kok abono ang khapangni takhok tei bukhuk chong ang ani bisingtwi ang pono saklak ang chini tomsom bai no sanai ani bisingtwi je ani channel ni bisingtwi ang bono kok kwchar no muchungo je norok kaham kwrwng kheno tonglaidi je tabuk laithangmani kok to laithangkha haida abo hai bul kam rok tai ta khlailaijakdi tabuk je norok nwng je borok bai halukbo kha je borok bai nwng songchar khana hinui yapri saka kaham kheno bo bai tabuk relationship bo tongwi kaham kwrwng khe kaijaklaiwi bwskango chwrai khonai rok khlainani rok uansuklaidi je agini hai je wngmani abo hai lama o tai ta hinlaijakdi ang ani bisingtwi omono kok kwcharo tangkhe norokni kalbari rogo je chini hastaini ba nini supporter rok no nini sinijak ba nini sinijakya
je nini follower tongnai rok no kisa kejar hodi sahorjadi tangai hingke mane thangui nini kalbari o mane malai mani aphano nungbai plus nung obono twiwi kisa jana rodi je lukurok no nini kalbari bo ang asang kok kejarna muchungo tabuk je omoni twiwi hingke tai tamsani khapangni taku tai bukhukjong ang kok samarok chaya tongkha nakarjari sini tomsom baini bisingtwi je ani kok samarok bini agensang ang kok chaya samani tongkha hwnkhe norok ang no nakwrijari tai samani tongkha norok comment khlai sadi je ani channel ni bisingtwi norok tamo sana muchung tomsom baino norok kisa comment khlai salaijak di tai tamo ang nongni takhuk haikhe nongni khasuksa kubilang ma tv no channel twnai norokni takhuk Joel Deborma norok o video no kisa share khlai laijadi tai like comment subscribe khlai rwnani tapokdi tai ani kok samarok chaya tongkha norok ang no nakarjadi hinui ang aswk sabui no joto loko tai joto no ang sini tomsom baini bagui kaham kwrwng khe tonglaidi hinui ang aswk no kok kwcharwi norokni takhuk ang o jaga no video mama thaka jotono no hambai।